Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ агропром удысын ужасьёслэн бадӟым кенешсы ортчиз. Элькунысь гурт возёсъя министр люкаськемъёсты берло югдурен тодматӥз но ӟеч лыдпусъёсын шумпоттӥз. Эмчитэк но аптекатэк. Дэбес ёросысь Зарметло гуртын улӥсьёс эмъюрттэт понна ёрос центре ветлоно луо. Гуртысьтызы фельдшерзы кошкиз, сое воштӥсь ӧвӧл. Коми элькунын куарусён толэзе финн-угор калыкъёслэн съездазы удмуртъёс мылокыдо пыриськозы. Соос ваньмаз сямен ик вить секциосын докладъёсын вераськозы. Кизнерысь химиоштӥрлыкез быдтонъя завод туэ коньывуон толэзе ужзэ йылпумъялоз. Со сярысь вераз химиоштӥрлыкез возёнъя но быдтонъя федерал управленилэн кивалтӥсез Валерий Капашин. Толон со Удмуртие вуылӥз. Та дырлы Россиысь 97 процентэз химиоштӥрлык быдтэмын ини, али та уж Кизнерын гинэ кылемын на. Азьвыл чакламъя, со 2018-тӥ арлэн пумозяз кыстӥськыны кулэ вал, но кенешемын арлы вазьгес йылпумъяны. 2019-тӥ арын заводэз мукет ужъёслы тупатъяны кутскозы. Отын ёросын улӥсьёс понна нош ик выль уж интыос кылдозы. Химиоштӥрлыкез быдтонъя программаосын Кизнерлэн мерлык удысэз но азинске. Уж юрттэт вуэ и гуртэ но. Туннэ можно шуыны, где-то примерно 70 процентов, значит, гуртъёс газифицироваться кариськемын ёросын. И туэ, кылем арын только 18 гуртэ газ вуиз. Вуоно арлы, значит, программаын вань ву, тӥни ещё гуртъёсын выль трубаоссэ воштыны полностью. Со сярысь ужан и сюресъёс вань, и ремонт детского садика вань пятого. Туэ кык толэзь ӵоже элькунысьтымы гурт возёсъёсын 5800 тонналэсь уно йӧл кыскиз ини. 12 процентлы йылӥз сӥльлэсь поттэм ваньбур но. Кылем арын сярысь со вить поллы тросгес. Таӵе ӟеч лыдпусъёсын туннэ шумпоттӥз элькунысьтымы гурт удысъя министр возёсъёсын тыршисьёслэн кенешоназы. Отын ӝутэм ужпумъёс пӧлы пыриз гырон-кизён вакытлы дасяськон но. Шаерысьтымы гурт возёсъёсын тыршисьёслэн кенешоназы валтӥсь ужпумъёс пӧлын бусы ужъёслы дасяськон. Гурт удысъя но сиён-юонъя министр Александр Прохоров пусйиз, мийым нырысьсэ Совето Союз куашкам бере элькунамы пудо-животлэн лыдыз но, кизёно бусыос но йылыны кутскизы. Возёсъёсын ӧнерчиослэн лыдзы но уг ни кулэсмы. Озьыен, матысь аръёсы гурт удысын бусьтыр ваньбур поттыны луоз. В 2016 году сложился благоприятный конъюнктурный ландшафт как в части продаж основных товарных продуктов, так и в части покупок основных оборотных ресурсов для хозяйств. Это позволило достигнуть безубыточного результата сельского хозяйства в целом по республике. Положительная рентабельность достигнута в разрезе и всех без исключения районов Удмуртской Республики. Агропром удысын тыршисьёс кылем ар куспын оглом 69 миллиард 700 миллион манет тыр ваньбур поттӥзы. Со 2015-тӥ арлэсь 2 миллиард 400 миллион манетлы уногес. Туэ но ӟеч ваньбур басьтон понна али возёсъёс минерал суретъёс но умой кидыс дасяло. Та ужъя бере кылё Каракулино но Сьӧлта, Красногорск ёросъёс, азьпалан Вавожъёс, Можгаос, Алнашъёс. Закупаем мар кулэ, удобрение басьтӥм ни, кидыс басьтӥськом на кӧня ке но, ну, ми семеночное хозяйство бере кидыс басьтӥськом на, мар, оригинальноесэ. Ну, в принципе, ваньмыз готовой. Кӧня кизьыны дасяськоды? 1300 гектар примерно. Ну, кукуруза тросгес кизиськом, соин азьло сиёнмы уг тырмы вал. Берло аръёсы кукуруза ужан кутскемен, сиёнмы тырмыны кутскиз, соин ик туэ но 350 гектар кукуруза кизем ещё дополнительно. Ӟеч ютысь но тырмыт пудо сиён кулэ 2020-тӥ арозь 1 миллион тонна йӧл кысконъя программаез азинтон понна. Элькунамы та дырлы 70 выль ферма пуктэмын ни. Со ватсаса 15 сюрс пала скал возён инты. Вуоно ньыль ар куспын кысконо скалъёслэсь лыдзэс эшшо 40 сюрслы йылтоно на, пусйиз гурт возёсъя министр. Со понна луонлыкъёс вань. Туэ ар возьматӥз озьы, животноводствоын милям пудо йырмы йылӥз кысконо скалъёсмы, йыло, йыло арлы быдэ, но растениеводствоын кӧня ке юанъёс кылдо ини, пудо сиён ласянь уггес окмы, соин ик вовремя качественной пудо сиён лэсьтыны понна золымытоно техникаез. И трос, трос коньдонлы басьтӥськоз туэ со. Та дыре арлы быдэ сямен ик возёсъёс куспын гырон-кизён ужъёслы дасяськонъя элькун вожвылъяськон мынэ. Техника 85 процентлы дась. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы пӧйшураны висъям интыосы урмонлэсь вакцина тырыны кутскизы. Озьы ик ӟичыослэсь но кионъёслэсь лыдзэс чаклан мынэ. Инкуазез утёнъя министрлэн Александр Нестеровлэн верамезъя, кылем арын нюлэсъёсы 200 сюрслэсь трос доза вакцина тырымын вал. Со вакытэ ик 2,5 сюрс ӟичы но 73 кион кутэмын. Таӵе ужрадъёсты арлы быдэ ортчытъяса, 2010-тӥ арысен кескич пӧйшуръёслэн лыдзы 27 процентлы синиз. Мийым шаерамы пудо-животъёс но пӧйшуръёс пӧлын урмон висён 116 учыре пусъемын. Ӝыныяз через нуллӥсьёс ӟичыос. Вить учырын урмон шараяськиз койыкъёслэн. Кылем арын висён тужгес но трос пусъемын Сарапул ёросын. Кез но Кизнер ёросъёсын, Ува ёросын. Одӥг но учыр ӧз пумиськы Юкаменскын но Якшур-Бӧдьялан. Толон 15 час котырын 10 аресъем пияш аналтэм пуктӥськон интыын шудыкуз 5 метр мурдалаен гуэ усиз. Зол ӧз шуккиськы, но сое эмъяськонние вуттӥзы. Улонэзлы кышкытлык ӧвӧл. Али Ижкарысь Устинов ёросысь следствиосъя ёзэт эскеронъёс нуэ, кызьы пияш шедиз со интые, кин кузёез аналтэм пуктӥськонлэн. Чакламъёсъя, со инты Союзной ульчаын улӥсь покчиослэн яратоно шудон интызы. Отчы соос шугъяськытэк пырыны быгато. 10 ар ӵоже элькунамы анай капитал 100 сюрс семьяослы сётэмын. Туннэ котырес лыдпусо сертификат вуиз Ижкарысь Кузнецовъёслэн семьязылы. Матысь дыре ни Анжелика но Игорь Кузнецовъёс та капиталэн выль квартира басьтыны ӧдъяло. Угось табере кык нылпизы будэ. Туннэ сертификатлэн быдӟалаез 453 сюрс манет луэ. 10 ар ӵоже со чотын элькунамы 28 миллиард манет тыр коньдон вуиз. Семья капиталэз арысь аре тросгес удысъёсы кутыны луэ ни, но ӵемгес со уксёен егит семьяос ипотекаез ворсаны дырто. Туж ӧжытэз нылпиосты дышетоны ысто. Эшшо шергес анайлэн пенсиез борды ватсало. Анай капитал сярысь кат 2018-тӥ арлэн пумозяз ужалоз шуыса чакламын. Гуртын но, городын но одӥг кадь быдто, но гуртын строительство, одӥг улучшение жилищных условий, гуртын, конечно, строительстве больше быдто, а гуртын басьто квартираез. Городын? Городын басьто квартираез. Озьы ик выль направление кутэмын кылем арысен, со адаптация детей-инвалидов. Кинлэн вань сӧсыр пиналъёссы, то вань ке сертификатсы, тоже можно, отын перечень вань, и отчы можно быдтыны сое. Уно егит семьяос уло Дэри ёросысь Лудорвай гуртын. Со тужгес умой шӧдӥське мерлыко учреждениослэн ужзы вылын. Гуртысь шоръёзо школа кык сменаен ужа ни. Дышетскисьёслэн лыдзы арлы быдэ будэ. Трос сюлмаськонзы гуртысь фельдшер-акушер пунктын ужасьёслэн но. Пичи пиналъёс милям туж трос. Али, нош ке, весь серекъясько, ӟуч сямен путинские дети шуиськом ми соосты. Соин ик кылем арын но 20-лэсь ятыр вал вордӥськемез. 24-а, 25 адями вал, ну, примерно. Ну, туэ но, малпасько, трос луоз дыр. Эмчитэк но аптекатэк. Дэбес ёросысь Зар-Медло муниципал кылдытэтын сюрслэсь ятыр адями улэ. Ваньзы ик эм юрттэт понна ёрос центре ветлоно луо. Гуртысьтызы фельдшерзы кошкиз. ФАПын та дыре пинь эмъясь гинэ ужа. Но со эмъюмъёсты ужъюртын возьыны но, вузаны но уг быгаты. Югдур капчи ӧвӧл, но тупатымон, верало ёрос эмъяськонниын. Зар-Медло гуртын югыт но чебер эмпунктсы, но калык уг ветлы. Пинь эмъясь Елена Шихова сяна отын ужасез ӧвӧл. Муниципал кылдытэтын улӥсь сюрслэсь ятыр гуртоос фельдшертэк кылизы. Эмчи ӧвӧлэн аптеказы но бушаз, эмъюмъёсты ӧнерчи гинэ вузаны быгатэ. Курадӟо, малы ке шуоно, эмъюм но татын али ми вузаны ум быгатӥське. Пиналъёс висё, школае висемзы бере справкатэк садике уг куто, соослэн со понна мыноно луэ Дэбес больницае. Табере зар-медлаос котькуд чыры-пыры ужъя гинэ но ёрос центре потоно луо. Но тужгес сюлмаськытэ гуртоослэн нырысетӥ эмъюрттэт кылемзы. Пиналъёсын, татчы пиналъёсын но, мӧйыос, ми Дэбесэ ветлыны ум ни быгатӥське, татчы гинэ потаськом вал, мынам бакча берын медпунктэ, уколэ каждый раз потаськом вал. Тани висьыны кутске ке, самый первый кытчы мыныны, наверное, фельдшер доры, но со татын ӧвӧл, приходится кошкыны, Дэбесэ мыныны. Ми районэ мынӥськомы уж, кулэ луэ ке, ма каромы, ӧвӧл дыръя. Мон, например, ветлӥсько синмысьтым давлениеме проверять карыны. Ну, больше всего, марым, Дэбесэгес мынӥсько. Ёрос эмъяськонниын пусъё: туннэлы эмчиосын югдур капчи ӧвӧл. Тросгес ужано егитъёсын, шуэ кивалтӥсь. Гуртэ кельтон вылысь адямиосын нимаз вераськоно луылэ. Зар-медло пумысен нош возьманы гинэ кулэ. Ӝоген декрет отпускысь ӧнерчи потыны кулэ. Фельдшерлэн егит, кыдёкын ик уг улы, где-то 20, наверное, километр. Пиналэз вань. Вот али возьма пиналзэ, потӥз ке, мон сое отчы келяло. Больше мынам ӧвӧл нокинэ но пока. Быдтӥсьёс вань, где-то июне месяце быдто кык-кузя. Лыктозы-а, уз-а татчы. Хотя то ведь лыкто ке, деревняосы, даже городысь но 300 тысяч счёто фельдшерлы али. Но Зар-Медлоысь фельдшерен гинэ сюлмаськонъёс ёросын уг быро. Гужем Нидебес эмъяськонниын кык гинэ терапевт кыльыны быгатоз. Та гердэз но матысь дыре сэрттоно луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын егитъёс пӧлын «Донорская весна» акция ортчиз. Туэ отчы 200 пала адями пыриськиз. Со студентъёс но волонтёръёс. Тросэз вирзэс сётыны нырысьсэ лыктӥзы. Висисьёслы кулэ луись вир туннэ эмъяськонниосын кулэезлэсь ӧжыт. Ужрад ортчытӥське доноръёслэсь лыдзэс йылтон понна. Шуом, туннэ лыктэм 100 адями пӧлысь 10-эз ке но вирзэс сётыны котькуд ар ветлыны кутскозы. Кулэ егитъёс. Адямиос, кудъёсыз донор луизы ог 20-30 ар талэсь азьло, табере тазалыксыя яке арлыдзыя донорысь пото ини. Коми элькунын куарусён толэзе финн-угор калыкъёслэн съездазы удмуртъёс мылокыдо пыриськозы. Соос ваньмаз сямен ик вить секциосын докладъёсын вераськозы. Элькунысьтымы сяна, та бадӟым Россиед сяме Татарстанысь, Пермь шаерысь, Башкортостанысь но мукет улосъёсысь удмуртъёс вуозы. Со сярысь ивортӥз Игорь Семёнов Удмурт Кенеш огазеяськонлэн пичи кенешезлэн пумиськоназ. Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн куатетӥ съездэзлы дасяськон улсын кылдэм берпуметӥ юанъёсты сэрттыны чакламын куартолэзе Петрозаводскын. Нош 27-тӥ куарусёнэ съезд ужзэ мытоз Коми элькунын. Удмуртъёслэн делегациязы 30 пала адями пыриськоз. Вуоно съездэз дасянын удмурт калык пыриськоз гижысь-пиньысь. И отчы ум мынэ палэнысь эскерись адямиос кадь рос-прос, и съездлэн ужаз пыриськом, и кыӵе резолюция кутэмын луоз, со резолюцие удмурт калык сётоз аслэсьтыз ӵектонъёссэ, со ӵектонъёс потоз докладъёсысь, со докладъёсысь и огшорысь вераськисьёс луозы секциосын. Пичи кенешын эскерем ужпумъёс пӧлын йӧскалык кадръёсын резерв кылдытон, отчы сюрон понна тодады вайтом, вазиськонъёсты куто ни. Нош Ашальчи лыдӟонъёс туэ Алнашын ортчозы. Дано удмурт кылбурчилы сӥзем ужрад улсын йӧскалык премиосын адӟем карымон нылкышноосты данъялозы. Со сяна, ёрос премиосты сётозы. Алнашын Ашальчи Оки нимо нимысьтыз данъет чакламын. Ёрос Алнаш премиез но сётозы, кытын элькун йӧскалык премиез но пусъём дано нылкышноосмес. Но татын ик тани дэмлан вал «Гурт адями» нимо конкурсын тани одӥгез вормись Алнашысь Любовь Ганькова, отын озьы ик тани та ужрадын ик со пусъемын луоз. Борис Петров, Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт спорт шудонъёслы сӥзем книга потӥз Ижкарын. Пусйымон, таӵеез ӧвӧл на быдэс Россиын. Книгаын возьматэмын нырысетӥзэ ортчем гурт шудонысен туннэ нуналозь. «Сельские спортивные игры в Удмуртии» бичетэ пыртэмын 25 гужем но 22 тол спорт шудонъёс. Кызьы пусъе книгалэн авторез Георгий Грязев, таӵе шудонъёс Удмуртиез басьтыса арлы быдэ кык-куинь Россия улосъёсын гинэ ортчо. Соин ик та книга адӟем кармон луэ мукет регионъёслы. Бичетэ пыртэмын чемпионъёслэн нимъёссы, кызьы азинскиз но кыӵе шуг-секытъёс пыр потыса шудонъёс туннэ зэмос элькун олимпиадалы пӧрмизы. Таӵе шудонъёс бере гуртъёсы кылё лыжной базаос, стадионъёс, адямиослэн мылкыдзы тросгес луэ спортэн но физкультураен вырыны. Вот тӥни кык сыӵе бадӟым ужпумъёс возьматэмын та книга пыр, и мон малпасько, со тунсыко луоз соослы, кинъёслэн нимъёссы но отчы пыртэмын, туспуктэмъёссы но, но и соослы, кин выроз гурт шудонъёсын. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.